N brada yi ti beni ka a wuhiri m paɣa maa yurilim shɛli, n brada maa ni ku tooi wuhi o bee o ni pun bi wuhir o. Ka ŋɔ maa mi ti ni nyɛ yulinima maa, doo maa mi ka nyɛla yi yina. Ka bɛ ku yɛli ka naa na laɣimla amiliya paɣa. Di ka problem. Bɛ ku yɛli lala. Ban dee yi yɛli ka ti ni bɔri shɛm maa ti niŋ sokam ni nyɛ yɛlimaŋli maa. Dama m bɔri ni m paɣa maa o kpalim la ti dundɔŋ maa puuni. M paɣa maa ni mali hali shɛli maa ti paɣa yino yino n-yɛn mali li hali. Zuɣu di suɣuri. M bɔri ni a labisila m biɛli maa hankali ni n-zaŋ niŋ m paɣa maa ni. Di pa taali. Di yi nyɛ sokam n-ku niŋ li maa mi, yurilim shɛli ni mali zaŋ tira maa, ni ŋɔ ni niŋ. Chɛ ka a suhu doya. Yawa. Maa mi binshɛɣu yi muɣisi ma di tu ni di muɣisi a gba. Di nyɛla ŋɔ ni chɛ ka a suhu doya. N ni chɛ ka a biɛli maa baŋ ni paɣa mali dariza. Di zuɣu a ni kuli yɛli ma ni Ka chɛ baŋ m paɣa maa n suhu yu o pam. Man dee ku yi sambani ni nti kpɛri na ka nyɛ m paɣa maa, m malila suhu. Man ni niŋ li yaɣa, hali yila gba yɛn yilimi ti o. Chɛ ka a Di suhu yɛrimi la, Ai, chɛ ma. amaa O yuli. Ai, chɛ ka a suhu doya. O yuli. Fati, di nahi m-bɔŋɔ. Amaa, amaa di ti zaŋ a yila yuli Abba, ti o. chɛ ka a suhu doya. Daa lahi kaman di saha nyini n-daa plan o. Nyini n-daa plan o. Zuɣu daa kpɛrina maa di pala n-daa bɔri o mi. N suhu ni ŋmaligi m-bala ka m mali nya ni m bo ka o daa yɛli ma ni n sɔŋ o ka ti niŋ lala bini maa. Dinzuɣu maa mi yi yuli n-nyɛ ma a mi ka n yuli nyɛ a n ku saɣi niŋ lala. Zɔri, Naawuni niŋ alibarika niŋ a. Dama Naawuni chɛ ka a duuma Yawɛ yi yuli maa zaa, ka plan boli yi yuli zaɣ yino ka di yɛn niŋ ka bɛ yɛn niŋ. Tuhi ŋɔ a faani n-daa nyɛ ma. Man daa ku ka so pahila a zuɣu. Amaa ka di ti niŋ ka lala bini maa ka di yiɣisi yiɣisi n suhu hali ka n nyɛ kuli nyɔŋ nyɔŋ nyɔra kaman ka di ti nyɛla nyini ka n lahi je lahi. A ni tooi teegi ni n daa kana yiŋsi na neei biɛɣu a daa yɛli ma ni n chɛ ka doo yina polo ti bo ma ka n daa yɛra yaa guhi ma ni saha maa yi paai n tiɛha saha maa din paai n maa. Zɔri yawa n ka sam shɛli ni yɛn yo a Naawuni niŋ alibarika niŋ a ni. Aunty Naawuni niŋ alibarika niŋ a paɣiya pam. N suhu yu a pam. Zɔri a wum ma hankali ŋɔ maa wuhiri ti mi ni a yi mali adaamliya nyɛ musulimi hali yuun pia nyaaŋa ka o na bi dɔɣi ŋun yuli mi Kpiɔŋlan Naa ka suhira. n-guli a dalirisi n-ti so paɣa akiida. O biɛhigu Kaduna tiŋa ni m ma so daa beni m ma Salamatu. O bipuɣinsi bɛ ni yu bɛ tuzo doo la shɛm maa, lala ka n tuzo paɣa Hakima ka o yu ma. Akiida n ka sam shɛli ni yɛn niŋ. To amaa di tuya ni doo kam baŋ ni o paɣa kam malila dabisa. Doo kam tim o paɣa jilima hal yuun pishi nyaaŋa o yi na bi dɔɣi ni mi ni Naawuni ka o ni yɛn o ti dɔɣi. Nan ku zɔri na ka ya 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 tuma saha ya ŋɔ a be puu polo. Kai ka bukata. La. Eh. Mba boss. Ya be lahabaya bɔri. Wula bɔ ya niŋ. A bi wum shɛli. Ai kai. Daɣila nyin ku bi wum shɛli shɛli. Paɣa ya wum. To di zuɣu tahi kaman yɛra saha shɛli kam yaa ku chaɣ ti zaa do yi ŋɔ n-gbahiri yi ŋɔ lahibali maa. A gbaaya? To a niŋ a maŋ pam. A gbaaya? N ni yɛn zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti a, a niŋ a maŋ pam. A bi wum ni Afa Baaba chani a ʒii yuun ŋɔ? Afa Baaba ku lahi yi kpɛɣila. Afa Baaba chani Maka. Din ŋuna paati n-tahiri o maa. Ka paati? A'a, ŋuni Afa Baaba, a mi mi o ni be yaɣ shɛli. Ma paati shɛli din diri ŋɔ niriba, to paati ni tooi tuhi. Amaa Afa Baaba yi ni tooi kɔŋ chaŋ Maka baa n-daa dum ma Fushina ka o tɔhi. Bukaata bɔ a mali Ma yiŋɔ ma shɛba bi ko ka chaŋ a Maka. Kamani chɛ ka ya paati Maka maa. Bɛ pini a bɔri ni a bi bɔbi lala zuɣu ni. N yɛrimi yaa, yaa niŋ a maŋ pam. A gbaaya, a daa bi kari a jɛra jɛra maa ti ti o. A daa bi kari ba? Eh? A daa kari ba bɛ o? To di nyaaŋa ka daa bi wum shɛli. Man bi lan bɔri ni bihi maa nti n-go n-chirigi ba gba, balee di ti ŋmani m bihi maa. To bihi maa sababi n-tar o aʒima. A daa ku kari jɛra jɛra shɛba maa, bɛ sababi din tahir o aʒima. Nasimi niriba daa kana yaa yiŋɔ nti kpa ba chaŋ Simi tiŋa jɛra jɛra maa. A gbaai ka di ti gbaai yaa eh a gbaara ya ka di ti gbaai na bi zaŋ bɛn tahiya ŋun su bihi maa fukumsi Maka. To di zuɣu yuun ŋɔ Afa Baaba chani aʒi. Alahaʒi n-kpalim o ka o ʒiya maa. Di zuɣu di daa m-boli Afa Baaba. Saha shɛli kam yɛn yɛra yɛltɔɣa di ŋmanya nyɛ bia ka yɛra jɛrima ka a bi gbaara. A yi ninkuri jɛrigu ni bɛ biɛhigu puuni. Yaa dɛ zalima jina a lahabali ŋɔ maa yɛ ka a wum li. La Facebook bee WhatsApp. Ka ninsalinima noli ni ka daa nyɛ a ka a lahabali ŋɔ din ku niŋ ka a yɛri ŋɔ maa dimbɔŋɔ niŋmi. N po naɣizu di kaman ni ku kana yiŋa so ka na kana man kpɛma naɣizu ka. A yɛtɔɣa maa di ŋmani di bi ŋmani di na mali dihi tabili ka a ni saɣi ŋmaa shɛm. N pun bi miya ka a ŋmari ʒiri ŋuna amaa a ni na zaŋ lahabali shɛli ti ŋɔ maa breaking news baa breaking news n kpɛni ŋɔ maa. N pun baŋ naɣizu a kaman ka ninsal nya. A yɛli a pari a di a dɔɣila bihi ka bihi sababi ti tahiri ma ka a bi dɔɣi bia binshɛɣu a bi niŋ mani n ku n saha n bɔ m paɣa na ti dɔɣi m bihi bihi maa bi waliginsim ku nyɛla nintiɣili n ka miri ba sunsuuni a ni yɛli ma n labina n hankali ni o daa zaŋla a karachi maa kpɛna ka bɛ ti piligi yɛtɔɣa maa yaa ka n baŋ ya laɣ dibo yɛtɔɣa yɛn kpɛna dinni maa ka n daa kari ba ye Ka ti ʒimi ni di jɛra sababi taha ma ka a dɔɣila jɛra, ka mani n dɔɣi n jɛra. Amaa ka a jɛra lan bala, a fa N ba jɛra bee bee? Ai, ai, ka ka yi di yɛrila. Jina ka kai, ka kai, a fa ba yɔɣi yina, oi. A fa ba ba bɛn bala, O tooi dɔɣi a jɛrigu. fa ba ba bɛn ba bala. A fa baaba ni tooi dɔɣi jɛrigu. Ko ku tooi dɔɣi jɛrigu ka mi lihi jɛra. Ai, jima, ni wula. Ai, di tu na ninkuri biɛri ka mali hankali. Ai. Ni kana yima so yiɣisiya pam domi ni wum yɛtɔɣa maa di bi maama. Chɛba n ku lahi kana a yili ŋɔ. Hey! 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 Dagban ninkura ni yɛma ni doo bɔri ka o nini nya dini gari bi yaya man daa yaa yɛ di yuli maa n nyɛla ban ŋun yɛn zaŋ bana ka a maŋmaŋ nimbihi ti nya ka baŋ na taɣibu shiri taɣiya. Kirikini bɔri o yi pa fiɛbi silimiinsili saha ŋɔ dabiɛm ni gbaaga. Abba. Chirichi. Zina. Madam Zina gba bɛ. Wa. Naawuni bɛ Naawuni su gbogbo. Din ku bɛ nyɛla bɛ kpaŋ bɛ maŋ pam camp maa puuni. Hali ti niŋdi ba test gba. A ni bilivi ni ti niŋ ba test bɛ niriba ayi maa bana bɛ kparimi bɛ kparimi jifɛs maa. Allahu akbar. Ti paɣi Naawuni. N nabi zuɣu so bɛ kpaŋ maŋ kɔŋko pun nyɛla man daa pun yɛla ti zaŋ ba chaŋ. Aliheri nyɛla din doli di nyaaŋa. Abba. Ni Naawuni beni. So ti mini kpamba maa ni ku zam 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 zam. So di gbaami ni bɛ laamba. Ti mi daa kana ka a zaŋ ba chaŋ o ba maa ŋun daa taai taai shɛli daa gbaala maa. Asa. So nyin ka n daa ku chaɣi ti fiksi a yuli din ni. Mbo. So a bi nya yuuni ŋɔ n ti a mini bɛ ma maa yi nyɛla ban yɛn chaŋ Maka. Allahu Akbar. Woi! So medical text maa ku ku bala. Ka bɔmbɔ yuli m-bala. Ah, medical text maa kamani di nyɛla alaafee. Gbampiɛla maa ŋɔ a yi kpɛra bɛ tiŋgbani bɛ bi bɔri ni a zaŋ dɔri shɛli kpɛra bɛ tiŋgbani ni. So a ni kana ka ti ti lihi a daalaafee n-nya nya a ni mali alaafee shɛm maa di ni tooi chaŋ a. Hali gba a ka alaafee ti mali ti shɛŋa din yɛn ti a ka a niŋ alaafee ka tooi chaŋ. Ai, ti di ŋuna o alaafee yiŋa. Woi! A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah paɣiri Naawuni. Ni ni ku kana n-ti nya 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 a ni tabila bin kpi ŋɔ. Dan yɛma la jɛrili ka a nya ŋun ʒini maa. Ŋɔ yaa di ʒini zuɣu ka a ka n kana. N yiŋ kana ʒi shee bin kpi ŋɔ. A zo shiri ku kari o paɣa ni o bihi tahi ni a yiŋa. Ka yin bi baai ni shɛm ka paɣa ŋɔ mini o bia ŋɔ ka bɛ paai bɛ yiŋa. Doo paɣa gba malila yiŋa ka zaŋ paɣa maa be a yiŋa n-tɔri musimusi. A zo paɣa ka yin lan zaŋ o lɛbi nyin paɣa. N zo chemi. Ka bɛ booni Afa ka o ʒe Afa ka o mirigiri o nina gooni o zuɣu. Ashe ashe zina zina Afa. Bɛ kpi ŋɔ a daa saraachi dibala tabili ŋɔ ka din dii diɣisira suhi ni wum shɛli ka ka kana ŋɔ maa Naawuni chɛ ka di pa yɛlimaŋli. Nyama, a yi bi maagi a ni. Bɔ? Yaa yaa bi maagi a ni. Ka yaa kpɛna nti ʒe n-tahiri ka baai nya kɔbili maa m mina. Oi, a tooi yɛli ma Yaa ku mahi ma mina. A tooi yɛli ma la, a tooi yɛli ma la, ya ka di zuɣu n-tahi ma maa na. A nya ni wum yɛtɔɣ shɛli ka kana maa, n suhuri n Duuma Naawuni pam ni di pa yɛlimaŋli. To di yi pa yɛlimaŋli ŋuna alhamdulillah, di mi yi yɛlimaŋli Naawuni zuɣu tamali zaaha nti tabili di tiŋkpaɣa Dagbaŋ zaaha di zaa ni ti buɣim. Paɣa ŋɔ ʒiya ŋɔ bɛ pun yɛli ni a dee ni a bɔrila Maka chandi ni a mini paɣa ŋɔ ka di shiri kana ka karachinim ŋɔ ʒiya. Yaɣili a karachinim ŋɔ maa yina yɛli ma di yɛlimaŋli domi ŋun bɔŋɔ maa mi ka gumli karachin yɛn bala. Ami. Ni ŋuni? A ŋmari shiri pam. Zina m-bala. Zina bɔŋɔ. Yisim ya puhi ba. Hai zina. Nyini ba ya. Kɔyi ba. Kɔyi. Ho ho. Karare. Chirchi eh. Eh. Dasiba. Kɔyi. Kara dasiba. To yisi shini. Kai na chirchi kawula. Yisi shini. Shini ba. Bi kpɛm tɔɣa. Oi n dɔɣi yi. Alhamdulillah. Ni nyɛ shɛm ŋɔ yi bi paɣi Naawuni ni paɣi yoli. O paɣaba baŋ ni a yi daa yi yaa bala. Aai m ba yi yaa m-bala. Zina n dɔɣiya a gba bɛ o. Ya poli di de bɔŋɔ maa. Oo. Mani man daa kana yuŋ ka a zaŋ. A ŋmari shɛli pam. A ŋmari shɛli pam. N kara labi polo. Kama fiila ka ti daa ku diri bee ɛɛ to ka din di nyɛ yɛltɔɣa maa. N wumla yɛltɔɣa shɛli yaa lahabali shɛli m paai maa. Ka n bɔri yɛn kana ti nyari ni neesim domi di Dagbaŋ ni yɛltɔɣa bɛ ni tooi ku vuri yɛltɔɣa shɛli ʒi ginda ka a ti doli ka ti nya laai ʒiri a gba bɛ o dee n wummi ni a chanila Maka ka n mi bi dihili tabili n mi ni bi dihili tabili daliri shee zuɣu nyɛmi yaa a ka kobo fara yɛn kuwa yi daŋ ŋɔ ni zaa so n ku tooi tahi di niri parai bali o ti tahi nira Maka. Hali a ʒiya ŋɔ man gbana so a gba ka n bi chaŋ Maka ka yɛn ti yɛn chaŋ paati n lee taha bee dee bo dolo dolo nima bee yaɣa Maka maa chandi yirina di ni neesim ka n bɔra ka naan baŋ ni yɛn kpe di ni shɛm. Mbo a bɔhaya a mi ni to n ka kubu ya n ka kubu n mi le amaa Naawuni ko puni ka mi yɛn chaŋ Maka yɛli ni n daŋ wa cheche ka an ban chaŋ dimbila n nya a bɔhimi ka yɛn chɛ ka a ba maa bɔri n wumda a nya Maka maa ŋuna Naawuni ko puni man napɔŋ ku wuɣi n ka kubu m mi yɛn chaŋ la a mi soma A mi ʒishee ku nyɛ yiŋ. Eh, yaɣa wula ka a niŋ chaŋ Maka? Naawuni n-yɛn tam. Ai, yɛrima la jɛrilim. Ya Naawuni n-yɛn tam. Yaa di yɛrima la binkɔbilim. Naawuni, Naawuni duhirila pili. Naawuni duhirila a lee pili. N yɛla mi ya, Din ŋuna shintɔŋ ka a zaŋ kana yili ŋɔ. Eh, wula ka a niŋdi chamba ka laa ka bɔ yi bɔri mɛ ba kpɛri ni bɔri ni a tuɣili m mini Naawuni. Yaa maa maa ni hoo. M mini Naawuni nyɛla ban sabira. Yɛtɔɣa yaa maa maa ni ka ti chaŋ yɛtɔɣili maa ni a ni bɔri li shɛm. A yɛrimi ni a bɔrimi ni a baŋ daliri shɛli din tahiri ma Maka, ka n yɛli a ya Naawuni n-yɛn tahi ma. To shini ka lihi ma, din nyɛ ʒiri bee din nyɛ yɛlimaŋli, n yi ti kana ni n ti pɔhim baŋ ni n chaŋ Maka. Jɛrilim ka a yɛri ma maa, jɛrilim ka a na ku yɛri ma. M bɔri ya n baŋ daliri shɛli din chɛ ka a chani Maka. Ŋuni n-tahiri a Maka? Yaha, Maka maa sɔŋsim yina, wula ka a niŋ hali ka di ti ʒini ni a chani Maka ni bɔri shɛm bala? Amaa gba ka a ti kuna ka puhi ma, ma di saha yɛla nyaŋ ka a kana ni a ti puhi ma. Baba, ka n suya ka kpe yɛtɔɣa maa ni biɛla. Wula? Daliri shɛli din tahiri o Maka maa nyɛla daliri shɛli din daa tahi ti ni a yiŋa. Ka a ti kpuɣi karinchi kariti labila. N yɛra la yɛri n tahiri o maka maa zuŋɔ n tiɛha zina mini kiriki n tahiri o maka maa. So ti mi a ni daa zaɣisi maa so ŋun ka ti daa zaŋ zali bi ba zaashee bɛ ma mi gba bɔŋɔ so ka di ʒiya ni nyini ŋɔ ti pini naa bin gbana binshɛɣu kam gba di ku kpalim mala yiɣibu. Domiya saa o bi miri bihi bahiri na. Bɛ ku mi ni bihi maa ni bemi di mini bɛ nyɛ jɛra maa zaa bɛ malila banima. A kpe di ni shɛm maa, jɛrili n-kpɛbu ka a kpɛbu. To ni bɔhi ni n wum shɛm maa bala, m mi li lala yɛla, m bɔhi ni m maŋmaŋ yɛli ka n wum. Ka daa ziina mini chirichi dahili barikari ka a chɛ ma. A ka wula? A'uzubillahi mina shaitani rajim. Ya ka a dɔɣila bihi ka bihi zuɣu ti tahira ma. A dɔɣila bia? A bi dɔɣi bia. A bɔhigu bala bɛ? A bɔhigu bala? A bɔhigu bala? Ka di chɛ bɛ tiŋ nya ka a barika a ina out. A ina out ka a barika. Bihi maa ban nya ka a chɛli ma ka bi zuɣu. Bihi maa ban nya. Ka bi ban nya. Ŋuna bihi maa bi ban nya. Ni wahala yɛ ŋɔ. A mi so shɛli bini doli hali ti chaŋ to chaŋ laa chandi maa. Ni wahala yɛ ŋɔ. Amini. Ni wahala yoya ŋɔ. Amala wahala. N ku deeli. Karachi gbana maa shee ka di labi ne wei. So bi chani luɣ shɛli. So bi chani luɣ shɛli shama so bi chani luɣ hal hal Togo yoma yomo so bi chana. So bi chani Maka. N pɔi yi deei yɛtɔɣa ni ŋɔ sheje sheje. Nyama. Wula. A nya Maka maa ŋuni yaa Naawuni gafara yɛn chaŋ to alepile maa ti yiɣi ka bɔhi nyin vuhim o luhi na. Chaŋ a ŋmari ʒiri pam. A mi ka ti mini m ma ka afa baaba deei ti Naawuni zuɣu n-niŋ o yiŋ maa ka Naawuni ti chɛ ka ti saba biya ni ka di zuɣu taɣili afa baaba mini m ma Maka. Suɣulo shɛli a ni daa kɔŋ ka ka ti labina ka ti mi ti yɛn kpe shɛli ka afa baaba taɣi ti deei ti ni o nɔhi ayi maa. Di ŋɔ zaa di wuhirimi ni a dɔɣi jagujagu. Nyin gbib o, di pilimi o ni nyɛ jagujagu zuɣu ka a yi naan yɛn kari o mi m-bahi yɔɣu. Afa baa ni daa bi deei ti zuŋɔ zaa ha, a daa karitimi kpɛhi yɔɣu maa. Di zuɣu yaa Naawuni daa baŋ ni ti shimshaami zuɣu ka o zaŋ ti n-zaŋ ti a. To Naawuni ni daa zaŋ ti zaŋ ti a ka a ku suhi do shɛli din yɛn zaŋ bib ti maa. To din ti chɛ ka Afa Baaba daa deei ti ka Naawuni ti tih o nam yiko na, ka ti Saladiya ni ti tahili ti m ba m ma mini Afa Baaba maka ŋɔ maa. To di zuɣu wuhirimi tiri m manima ni m banima ni Naawuni ni zaŋ binshɛ shɛli zaŋ ti a ni n gbib a, dama dayadaya ka booya ka a yɛn zaŋ ba chaŋ ti labi. Naawuni mi yi zaŋ gbarigu zaŋ ti a, di simsami zuɣu ka o zaŋ o ti a maa. A bi pili mi o ni nyɛ gbarigu zuɣu bee jagujagu zuɣu n-zaŋ o chaŋ ni a ti zaŋ labi. Gbarigu ka booya, dayadaya gba ka booya. Di zuɣu ŋɔ maa wuhirila mi yɛm n-zaŋ kana yi sani. Din ka bi chani Anya. ka maa, a niŋ ka ma. Di a so a ti kpɛɣu bia ŋɔ Yes, ka daa nambɔɣu bi gbaag a. Nambɔɣu mini bia bi mali a. Bɛ ni jɛra ka anfaani. So jɛra anfaani n-tahiri bɛ laamba makanim maa. Amaa ka ti piriti a ninvuɣu n-tahira, bɔɣa tahira. A yɛlimaŋ nyɛla. Gafura, naa ku tooi dɔɣi jɛrigu. Naa ku tooi dɔɣi, ni ŋun ni tooi dɔɣi jɛrigu. Ka din ku zama hal bɛ yaɣa ŋɔ daa boli ma ni ni jɛra naa jɛra naa yi ni n yɛn yuli booni jɛra naa yi. Jɛra naa yi n-yɛn leegi alahichi yini. M ba baaba, din kana shɛm man ni zaŋ ba ka ti labi. Yɛltɔɣa maa di bi tu ni ti zaŋli kura kura la n-ti bi nya di naabu ni ʒiya ŋɔ maa yaa. N birim ma pa ti a gba domi di zina ni di fiila shɛli ŋɔ maa n labina hankali. O di saha ŋuni n-daa ka ŋun daa nyɛ jɛm. Ka maamaachi pahi. Ŋun daa ka yɛm maa. A gba maamaachi shɛli din be kpaŋ ŋɔ maa daa di tu ni ti ninsalinima ti shiri kpaŋ ka suɣi a gba di ti kana ka di ka lala yɛlli paai ka biɛhigu di tu ni a daŋ suɣibu ka baŋ ni di kpaai bahi di ku tooi vosa a gba domi di ni daa bi zaŋ suɣi ŋɔ shɛli ka din ti paai ŋɔ maa ti paari ŋɔ maa ni lee chirichi ka o ʒiya ŋɔ maa ka lihi siina maa di ni bi saha ka bɛ ku beni yɛn kpa. Tɔ amaa din ti paari ŋɔ maa yɛn suhiyami ti yi so Naawuni ka niŋ ba suhigu ka bɛ ti na niŋ daba ayi n-yɛma ka yi naan zaŋ ba labi dama a ni zaŋ ba labi ŋɔ maa tɛhi waɣila ka a lahi bahi. Din paai nyɛ Bihi maa bɛ ku tooi pahi noli. Bɛ gba sa chanila Dubai. Bɛ ku tooi pahi noli. Bɛ sa chanila Dubai. Karachi. Dubai silimiin tiŋ shɛli yuli bala maa. Karachi. Zamaatu zomi Naawuni ya ŋɔ nima pumpɔŋɔ yi kpɛrila o yoli la tiɛm ma. O yoli tim. Yɛla mi nyaaŋa dana ka bɛ chi. To bɛ dan shɛli ka di kɔbu leei ka o be silimiin niriba ŋɔ sani paɣila maa ni. Afa baaba, n zaŋ n chaŋ ya. So bɛ ni daa nyɛ biɛri maa bee bɛ ni daa nyɛ jɛra maa? Dini n-daa simsi ma. Dini n-daa simsa. Bɛ ni pa paai shɛm ŋɔ di bi lahi simsi ma. Bɛ mi daa ku simsi ma. To ŋɔ maa zaa hal yɛritimi ka dima bee? A nya a dɔɣi jɛrigu o, kɔŋ o, gbarigu o, zɔŋ o, Vuri mali. nyin zaŋ suuri puhi. Kuli fulo mali. A bi mi anfaani ni yirina di shɛli. Mr. Razaku mi n-daa yili li. O daa yili li yila. O daa zaŋ li yili yila. Ni a yi dɔɣi jɛrigu ni ʒini nyin vuri mali. A yi dɔɣi gbarigu nyin vuli mali. To laa suɣuro ka n saha ka m baai goos kom ka ti diri di daa fahi kuli ba ku diri maa di ni nyɛ o ku yooi pichɛra maa ni ti chamiya ti chɛ. Ka saɣi ti bela Yisima! Yisima! Saɣi ti bela zali soli. Wula ka yili lan yɛn yuli ka a yuya? Kanana music Chuɣam manayil Shemmo bel kanana eh Nyini nye mayura, nyini nye mayura, nyini nye mayura, makuto yi ayelani, ako kambora, ako kambora, ako kambora, makusa yi ayelani, nyini nye mayura, nyini nye mayura, nyini nye mayura, makuto yi ayelani, ako kambora, ako kambora, ako kambora, makusa yi ayelani. Ikanana wala bima, iko gba bɔrima, iso kam no yura, dini n-chɛ ka ti yuui taba.